Drop everything you're doing right now. Drop your tablet, your phone, whatever. Just don't drop any babies, because you're coming right away to visit me in my beautiful Canadian province of Quebec, in the South Shore of Montreal. We'll hang out for a while and I'll show you a few of the albums by artists, francophone artists from here that I've been listening to recently. I'll speak to you in my native French, but don't worry, because I'll have subtitles right here for your convenience. Meet you at the airport. Bienvenue chez moi. J'espère que votre vol s'est bien passé. J'aimerais, pour commencer, vous montrer cette compilation du groupe Gare aux Loups, paru sur Québec Disque en 1981. Cet album met en relief des pièces tirées des 3 premiers albums du groupe. Puis Gare aux Loups est un mot formé à partir du syntagme Gare aux Loups, en anglais Beware of the Wolf. Ce groupe-là s'appelait initialement Loup-Garou, lui-même une déformation du mot loup-garou ou werewolf. En plus du Québec, le groupe a aussi des origines en Ontario et à l'île du Prince-Édouard. Sur la pochette, on peut voir Montréal depuis le sommet du Mont-Royal. Et ce que Gare aux Loups a de particulier, c'est qu'il s'inspire de chansons traditionnelles franco-canadiennes qu'il modernise et auxquelles il ajoute des saveurs de rock progressif. Le résultat est à la fois surprenant et pas mal intéressant. Une fois. Avec comme tête d'affiche la chanteuse Marjolaine Morin, qui se fait appeler simplement Marjo. Corbeau avait notamment connu le succès avec son percutant hit Illégal, dont le motif de guitare m'avait grandement impressionné alors que j'étais encore au début de l'école primaire. Ce mini-album de 4 chansons est paru en 1983, également sur Québec Disque. Je ne sais pas à quel point le groupe en était conscient à l'époque, mais mis à part un ultime album enregistré en concert, Visionnaire de Corbeau allait essentiellement marquer le chant du cygne du groupe. Du rock pur, sans compromis, qui égratigne et surtout qui fait du bien. Après l'aventure Corbeau, Marjo entame une carrière solo avec Celle qui va, lancée en 1986 et oui encore sur Québec Disque. C'est un album très accrocheur et durant plusieurs années par la suite, la radio va en faire tourner plusieurs extraits à profusion. Impoésie, Sans toi ni loi, Chat sauvage, Doux. Cet album a séduit
tout le Québec par son charme irrésistible. Ma préférée, la chanson titre. Nous sommes maintenant en 1987. Michel Rivard est l'un des membres fondateurs du légendaire groupe Beau Dommage. Bizarrement, j'ai aucun album de Beau Dommage dans ma collection, mais c'est une situation que je vais m'assurer de corriger au cours des prochaines années. Cet album solo de Michel Rivard s'appelle Un trou dans les nuages, a été enregistré à Montréal et est issu des disques Audiogramme. Il est devenu un classique de la scène pop québécoise. L'esthétique de cet album fait écho à des œuvres comme So de Peter Gabriel, un son léché, beaucoup de synthé, sonorité hi-fi, etc. L'album a engendré 6 énormes succès radio et s'est avéré un succès à la fois critique et populaire. En 1987, il a reçu le prix Félix de l'album pop de l'année et de la meilleure réalisation. On en écoute un extrait. Nous qui ne sommes pourtant ni tout à fait noirs, ni tout à fait blancs, entre pareils sous le vent. Ni tout à fait noirs, ni tout à fait blancs, entre pareils dans le sang. Ni tout à fait noirs, ni tout à fait blancs, entre pareils sous le vent. Ni tout à fait noir, ni tout à fait blanc, entre pareils dans le sang. Pagliaro, appelez-le Pag, est le rocker par excellence du Québec. D'origine italienne, il a fait à la fois des chansons en anglais et en français. Sa carrière a commencé au tout début des années 70, puis il continue aujourd'hui encore de donner des spectacles, même si cet album, Sous peine d'amour, de 1988, est son dernier. Il a même été le premier pop rocker montréalais à acquérir une envergure internationale. Au moins 2 versions de cet album sont parues, et la mienne provient du coffret Tonne de Flash, qui renferme 13 CD et fait un tour d'horizon assez complet de son catalogue. C'est un incontournable du Québec et un artiste intègre qui fait ce qu'il veut quand il veut. Les Bombes est une excellente protest song. L'Est ou l'Ouest, ce sont tous des banquets qui déstabilisent les exploités. On crée des famines, des révolutions. Plus on fout la merde, plus c'est bon. On vend des armes à voie diplomatique. Plus on en tue, plus on fait du fric. C'est 200 milliards de dollars par année. La race humaine fait pour s'entretuer. Ouais, nous, on fabrique des bombes. De plus en plus de bombes. Nous, on fabrique des bombes. On fait des millions à la ronde. Je vais terminer avec 2 coups de cœur personnels du début des années 90. Le premier est l'album éponyme du groupe Vilain Pingouin, un autre groupe montréalais. Cet album me rappelle mon adolescence puisque je l'ai beaucoup écouté sur cassette l'été de mes 15 ans. Il est paru pour la première fois sur vinyle l'an dernier.
puis Vilain Pingouin incorpore de la mandoline, de l'harmonica et du banjo dans son son. Ça lui donne une saveur vraiment particulière. Et puis la chanson Salut Salaud est une chanson touchante qui aborde la délicate question du suicide d'un ami. Même pas venu nous dire salut. Je viens d'apprendre que je ne verrai plus. Juste un petit mot futile pour nous dire que c'était pas facile. Juste un petit mot futile pour nous dire que t'étais fragile. Et ces nuages qui planaient au-dessus de ta tête, cette cage qui te garde comme une bête. Quand t'as décidé d'à pas penser à nous, maintenant je reste seul à les regarder remplir le trou. Et j'entends bon ben salut salaud. Je pensais à toi quand on dit bravo. J'espère que je t'en voudrais pas trop. J'aime beaucoup les quelques premiers albums de cette rockeuse québécoise, France d'amour. Celui-ci est son premier, Animal, paru en 1992. Et puis sur cet album, France d'amour adopte un peu la même approche que par exemple Lee Aaron sur son album Body Rock de 1989. Elle est une véritable bête de scène et j'ai été à même de le constater lorsqu'elle a donné un spectacle gratuit dans ma ville à l'occasion de la fête nationale, quelques années après la sortie de cet album. Donc de bonnes mélodies, de bons solos, un disque très plaisant à écouter. Dans la nuit du passé, je retourne trop souvent, toujours en criant que je t'aime. Je passe chaque journée sans vouloir penser à toi, toujours en luttant contre moi-même. Si j'avais la force de tout laisser tomber, si j'avais la chance de remplir ton absence, laisse-moi la chance de t'oublier, laisse-moi la chance de t'oublier. So that concludes our little hangout for today. I hope you enjoyed your visit and that you'll stay in Quebec for a few more days maybe. If you missed part 1, please follow the link below. And what about you? Do you have any francophone artists or bands from Quebec that you like? Let me know in the comment section below and we'll talk. Before I let you go, I'd like to say a huge thank you to everyone who subscribed to my channel. Everyone has been very nice and respectful and I truly appreciate it. Thank you very much VC and I'll see you soon.